Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ тӕрсыд уагъд парламенты сесси, цы уый аххосаг? Алыварсонӕй сыххӕст кодтой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Мобилон госпиталы ӕфсӕддон дохтыртӕ абон аздӕхтысты Уӕрӕсейы Федерацимӕ. Хайад дзы райсдзысты хуыздӕр спортсментӕ. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн онлайн-турнир шахмӕттӕй. Радон хатт та уагъд не рцыд парламенты сесси. Уымӕ гӕсгӕ ист не рцыдысты ахсджиаг законопроекттӕ. Стӕй фидӕн азы паддзахадон бюджет ист куы нӕ ӕрцӕуа, уӕд ацы хъуыддаг иумиагӕй бандавдзӕнис нӕ республикӕйы цардыл. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Парламенты цыппӕрӕм сессийы дыккӕгӕм рабадт та ногӕй уагъд не рцыд. Ныры онг куыд уыд, афтӕ та ныр дӕр аххосаг у, кворум кӕй нӕ уыд, уый. 34 депутатӕй сессимӕ ӕрбацыдысты ӕрмӕстдӕр 20. Ахсджиаг закъоны проекттӕ райсын, куыд зӕгъӕм, 2025 азы паддзахадон бюджет райсын, ацы азы бюджетмӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссын. Ацы фиппаинӕгтӕ хауынц ковид ӕнудӕсы тыххӕй тохы ныхмӕ Уӕрӕсейы Федераци цы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта, ӕдӕппӕтӕй 79 милуан сомы уыдонмӕ. Бюджет ист кӕй нӕ цӕуы, уый бандавдзӕн республикӕйы цӕрджытӕ се ппӕтыл дӕр. Бирӕтӕ алцӕмӕй дӕр банкъардзысты ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр. Сегодня на сессии мы должны были вынести ряд очень важных законопроектов, в том числе и принятие бюджета на 2021 год. Именно вот этот пункт сегодняшней повестки дня, бюджет республики на 2021 год, самый актуальный на сегодняшний день. От принятия вот бюджета зависит и повышение заработных плат наших граждан, в том числе и деятельность всех органов государственной власти. Я думаю, что это, по крайней мере, непорядочно по отношению к населению нашей республики вести себя именно в таком русле на сегодняшний день, прикрываясь разными неблаговидными предлогами, не ходить на сессии, блокировать работу парламента. Никто нам этого права не дает, ни Конституция Республики Южная Осетия, ни регламент работы парламента Республики Южная Осетия. Так что я думаю, что в целом и народ, и мы сделаем выводы из того поведения ряда депутатов, которые сегодня блокируют работу парламента Республики Южная Осетия, прикрываясь трагедией, которая произошла у нас в республике. И мы все как один тоже именно потрясены той трагедией, которая произошла. Мы все тоже за справедливость расследования данного происшествия. Парламенты сессий та ногӕй уагъд кӕй не рцыд, уый фӕдыл йӕ ӕнӕразыдзинад равдыста парламенты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Петр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, иуӕй-иу депутатты ахӕм архайд халы паддзахады имидж. Теряется абсолютно всякая логика событий того, что происходит. Те депутаты, часть депутатов, которых избирал народ, отказываются этому самому нашему народу идти навстречу. И сейчас целый ряд граждан недополучит или не получит какие-то финансовые средства, как раз таки в признаменовании Нового года. Вот такой новогодний праздник они нам сейчас преподнесли. Я думаю, что оценка, и достаточно жесткая оценка этого будет, гораздо более жесткая, чем они могут предполагать. И тут дело не в каких-то правоохранительных или каких-то еще органах, дело именно в том самом народе, который, я думаю, сегодня окончательно понял, кто и что из себя представляет. И, к большому сожалению, понесет ответственность за то, что они выбирали тех, кто с ними сейчас так обошелся. Финансон Финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хӕбӕлаты Аза раныхас кодта депутатты раз. Уый ма ноджыдӕр иу хатт лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта проблемӕты фӕдыл, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр фӕзындзысты, кӕд ӕмӕ паддзахадон бюджет ист не рцӕуа, уӕд. Что касается 2020 года, уважаемые коллеги, 11 декабря правительство Российской Федерации приняло решение о том, чтобы выделить Южной Осетии 79 миллионов 700 тысяч рублей на оказание помощи в борьбе с распространением COVID. Это средства на оборудование специализированное, в том числе бак-лаборатории, это средства на медикаменты, это средства на средства индивидуальной защиты и выплаты врачам. Если мы в этом году эту поправку не примем, это означает, что мы не имеем права эти деньги расходовать ни в этом году, и, соответственно, в следующем году тоже это ставится под вопрос, потому что до 1 февраля, как в этом распоряжении написано, мы должны отчет о том, как мы их расходуем, предоставить. То есть из этого будет следовать, что несмотря на обращение правительства, даже принимая во внимание, что работа шла большая, подготовительная для того, чтобы эта помощь была оказана республике, парламент игнорирует эту работу, парламент, получается, не видит эту проблему, которая ставится в выделении этой помощи, и мы эти деньги можем просто потерять. 2025 фыццӕгӕм азы бюджет ист куы не рцӕуа, уӕд уый карзӕй бандавдзӕн инвестицион программӕ сӕххӕст кӕныныл дӕр. Есть поправки в инвестиционную программу. То есть мы переставляем в соответствии с теми решениями, которые сопредседатели подписали 16 декабря, уважаемые коллеги, мы осуществляем перераспределение средств внутри тех объектов, которые есть. Если это перераспределение не случится, мы примерно 20 миллионов, первоначальная оценка по инвестпрограмме, точно так же теряем за этот промежуток времени. То есть потому что работают соответствующие пункты решения сопредседателей, по которым 50% остатков инвестиционной программы снимается, потому что они не были своевременно освоены. Тӕссаг у электроэнергийы фӕсавӕрцон хаххы арӕзтад куы нӕ райдайа, уымӕй дӕр. Ацы арӕзтадмӕ республикӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ азты. Ныр уый гӕнӕн ис ӕмӕ фӕфӕстиат уа, кӕнӕ та йӕ арӕзтад ӕппындӕр ма райдайа. Решение, которое было сопредседателей 16 декабря, часть средств, которые в инвестиционной программе были предусмотрены на вот резервирование средств на оплату технического присоединения, она перенесена на другое направление и в качестве субсидии ГУП «Энергоресурс» включена в бюджет 2020 года. Поправки, чтобы «Энергоресурс», подписав соответствующее соглашение, уже начинал выплаты. Мы понимаем, что в этом году мы, скорее всего, это не успеем, но эти деньги уже, как бы так сказать, они предназначены именно на начало финансирования договора энергоресурса о техническом присоединении, то есть поэтому проводка кабеля через Ровский туннель, то, что есть. Ацы проблемӕ скъуыддзаг куыд ӕрцӕуа, уый фӕдыл йӕ хъуыды загъта парти Адӕмы иудзинад-ы сӕрдар Чилӕхсаты Владимир. Абон шы ситуация салмахна хусайра мафта никонадис. Абон ма хишап тахай, абон нақанда каниш тахска шатахай. Ама автокашлуи разна. Хотя парламент атма куси ما خيشة ما كوزي كويما أودام تخي ما خودم پرابلم ما دوستانی تخي شنید أودام پرابلم تخي زکات خسم شنید أودام سشاب سيخ تخز درو ما سخيشة بتخز كنا قبل جنب مخ بينهم پرابلم دليل ما خيشة بيدا شنید أودام سشاب خبر تخز در كنا Պարլամենտի սարդար Թաթաթալան բանուսան կոդտա զաղգա սոցիալող խզակը ակտիվ ունե ուաղ ցավը կամպանի Ռեսպուբլիկա կուխտարիագատ ըմը պարլամենտը դիսկրիմինացիի ֆադել։ Большая работа ведется именно по линии социальных сетей, именно чтобы очернить руководство нашей республики, чтобы весь народ Республики Южная Осетия, благодаря этим публикациям, комментариям, забыл то позитивное, хорошее, что было сделано с 2017 года, что было сделано в 2019 году парламентом Республики Южная Осетия. И все это свести к нулю. Я еще раз говорю, партию «Единая Осетия» именно выносят в том ракурсе, что мы проправительственная партия, пропрезидентская. Я горжусь этим. Я горжусь, что партия «Единая Осетия», и я член партии «Единая Осетия», и что мы пропрезидентская партия. Потому что я ничего плохого в работе нашего президента не вижу. Человек с момента своего избрания делает все возможное на благо своего народа и на благо своей республики. Депутаттӕ сессимӕ кӕй не рбацыдысты, уый фӕстиуӕгӕн 2025 азы паддзахадон бюджет ист куы нӕ рцӕуа, уӕд ацы хъуыддаг тынг бандавдзӕн хицауады архайдыл, республикӕйӕн бирӕ ахсджиаг хӕстӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддагыл. Афтӕ ма уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр уыдзӕн куыстмызд нӕдӕр бюджетон къабазы кусджытӕн ӕмӕ нӕдӕр паддзахадон службӕгӕнджытӕн. Фӕнд кӕнынц уыцы фӕрӕзтӕ фиппаинӕгты хуызы 2025 азы бюджетмӕ ног азы райдианы бахӕссын. Четхъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Бӕстыхай ис ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ дзы цӕрынӕн у тӕссаг. Ацы проблемон фарстимӕ Дзауы районы цӕрджытӕ бахатыдысты Бибылты Анатолимӕ. Президент йӕхӕдӕг бабӕрӕг кодта бӕстыхай ӕмӕ банысан кодта, ӕппӕт дӕр арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕнис, цӕмӕй фарст скъуыддзаг ӕрцӕуа. Ацы къуыри райдианы президент Бибылты Анатолий фембӕлд Дзауы районы цӕрджытимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд, адӕмы цы фарстытӕ тыхсын кӕны, уыдон фӕдыл. Дзауы поселочы Сталины уынгыл фондзуӕладзыгон бӕстыхайы цӕрджытӕ бахатыдысты паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй сын бынаты фена сӕ царды уавӕртӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхай ис тынг ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ дзы цӕрынӕн у тӕссаг. Ӕмӕ абон президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта бӕстыхай. Президенты базонгӕ кодтой 2011 азы цӕгатирыстойнаг проектон институт «Севоспроект»-ы специалист хӕдзар уавӕры фӕдыл цы хатдзӕгтӕ сарӕзта, уыимӕ. Экспертизӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕт инженерон хызӕгтӕ 45 азы эксплуатацийы рӕстӕджы ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Конструктивно хӕжор фидор хӕжор. Землетрясение ничего бахъыгдард. Это просто не, у них вентиляционная система. Вентиляционная система, в любом случае там сирист хоева, Бибылты Анатолий ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзар ӕцӕгдӕр ис мӕгуырау уавӕры ӕмӕ ӕппӕт дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн, цӕмӕй ацы проблему фарст скъуыддзаг ӕрцӕуа. Ремонтом нахашема специалисты къӕвӕрбарвитӕн ӕрбарвитсӕм сӕ кӕй хӕжар йӕхӕдӕг куыд конструкция афтӕ фидор куыд конструктивно афтӕ фидор хӕжар йӕхӕдӕг фӕлӕ шыхъӕнжинӕдтӕ исмӕ кӕй серьезный хъӕнжинӕдтӕ уыдон та нӕ специалисттӕ фенджысты куыд фӕндӕр ма уӕддӕр вӕччыгӕн вӕччыгӕн фӕлӕ фарса ӕмӕ шы проблема у искуыд чогыршаджын. Бӕстыхаймӕ ныккӕндӕй уымӕлад кӕй цӕуы, уый фӕстиуӕгӕн хатӕнты хъармдзинад нӕ лӕууы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ цӕрынц рӕстӕгмӕ арӕзтӕдты ӕмӕ вагӕтты. Кокойты Анжела, Хъуццыты Александр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Сыххӕст кодтой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ абон аздӕхтысты Уӕрӕсейы Федерацимӕ. Бирӕпрофилон госпиталы ӕфсӕддон дохтыртӕ дыууӕ мӕ фылдӕр бакодтой алыварсон ӕххуыс не мбӕстӕгтӕй коронавирусӕй рынчын чи уыд, уыдонӕн. Уӕрӕсейаг специалисттӕ сӕ эффективон архайды тыххӕй ӕрцыдысты хорзӕхджындӕр. Быдырон бирӕпрофилон госпиталы ӕфсӕддон дохтыртӕ аздӕхтысты сӕ ӕппынӕдзухӕй дислокацийы бынатмӕ. Уыдон абон ацыдысты Цхинвалӕй. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон мобилон госпиталь сӕххӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕстӕ коронавирусӕй рынчынтӕн медицинон ӕххуыс бакӕныны хъуыддаджы. Ныгуылӕн ӕфсӕддон зылды мобилон бирӕпрофилон госпиталы сӕрмагонд сконды сӕхи штатон техникӕйыл цӕугӕйӕ Цхинвалӕй сӕ ӕппынӕдзухӕй дислокацийы бынат Алабинамӕ цӕуын бахъӕудзӕн 2000 километры бӕрц. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуыны фӕстӕ мобилон госпиталы хос кодтой 200 бӕрц адӕймагӕн. Арӕзт ӕрцыдысты 2000 ПЦР басгӕрсты, 1500 лабораторон басгарынӕдтӕ. Дыууӕ мӕйӕ фылдӕры рӕстӕджы республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн баконд ӕрцыд алыварсон медицинон ӕххуыс, туаггуыры, вирусы ӕмӕ бактериты ныхмӕ. Терапиятӕ, стоматикон ӕгъдауӕй хос кӕнын. Афтӕ ма рынчынтӕн арӕзт цыдысты рентгенограммӕ, кардиограммӕ ӕмӕ туджы иумиаг анализтӕ. Ныгуылӕн ӕфсӕддон зылды мобилон бирӕпрофилон госпиталы колоннӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд 27 октябры. Дыккаг бон уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ Цхинвалы республикон стадионы райтынг кодтой мобилон госпиталь 100 адӕймагӕн. Ам хос кодтой коронавирусы инфекцийӕ рынчынтӕн. Уӕрӕсейаг ӕфсӕддон госпиталы дохтыртӕ сӕ ацыды размӕ президент Бибылты Анатолий схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй коронавирусы инфекцийы ныхмӕ тохы сӕ эффективон архайды тыххӕй. Бязарты Стелла, Тъехты Джони, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕфсымӕрон адӕмты хӕлардзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынад ацы темӕ ссис сӕйрагдӕр нӕ республикӕйы цӕрӕг уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты конференцийы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдонӕн бирӕ фӕндтӕ уыд, фӕлӕ бакъуылымпы сты пандемияйы фӕстиуӕгӕн. Организацитӕ ма хыгъд радтой сӕ архайд ӕмӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл дӕр. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы цӕрӕг уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты ӕстӕм конференци. Йӕ сӕйраг темӕ уыд ӕфсымӕрон адӕмты хӕлардзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты организациты архайд. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты ӕхсӕнадон организацитӕн уырыссаг ӕвзаджы позицитӕ размӕ кӕныны тыххӕй. У нас очень добрые, теплые отношения с ассоциацией преподавателей русского языка и литературы «Априал». Это наши, такой, я сказал, флагман. Русисты, наши русисты, которые базируются на базе Евразийского университета. Это такая большая площадка, которая позволяет продвигать позицию русского языка и литературы на территории Южной Осетии. Кстати, в этом отношении очень много делает и Россотрудничество, которое ежедневно, благодаря которым ежедневно проходит подготовку несколько десятков преподавателей, преподавателей русского языка, а также педагогов дошкольного образования. Очень много выделяется республике литературы, учебной, художественной литературы для школ и библиотек. Уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты цӕдисы къухдариуӕггӕнӕг Наталья Жуйкова хатдзӕгтӕ сарӕзта ацы азы бакӕнгӕ куыстӕн. Сӕ фӕндтӕ сыххӕст кӕнын сӕ бахъыгдардта коронавирусы инфекци. Уый фӕстиуӕгӕн сын нӕ бантыст бирӕ хъуыддӕгтӕ сыххӕст кӕнын. Ныр сӕ фидӕн азы бахъӕудзӕн дзӕвгар куыст бакӕнын, банысан кодтой Наталья Жуйкова ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты цӕдисы фӕсивӕдон змӕлды къухдариуӕггӕнӕг Харебаты Марта. Федеральным агентством по делам молодежи разрабатывается важный стратегический документ, по которому будет строиться работа с молодежью в дальнейшем. Называется он «Стратегия развития молодежи Российской Федерации на период до 2025 года». Стратегия призвана носить межведомственный характер. Предполагается, что деятельности каждого ведомства будет выделено в свое молодежное измерение. Мадзалы рӕстӕджы организацийы активисттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты грамотатӕ. Дыууӕ азы иу хатт ногӕй ӕвзӕрст ӕрцӕуы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты цӕдисы координацион советы сӕрдар. Ныр та ацы бынатмӕ ӕвзӕрст ӕрцыд ӕхсӕнадон организаци «Российы» къухдариуӕггӕнӕг Хъотайты Светлана. Социты Фатима, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Политологты хъуыдымӕ гӕсгӕ Америкӕйы ног президент Джозеф Байдены равзӕрстимӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уавӕр фӕкарздӕр уа куыд ӕхсӕнадон аренӕйыл, афтӕ Фӕскавказы дӕр. Америкӕйы фӕндтӕ уӕрӕсейаг рауагъдад Октагон Медиайӕн раргом кодта Евразиаг хицӕуттӕ Туркаг ассоциацийы сӕргълӕууӕг Хасан Джингиз. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй Кавказы фӕдыл сӕрмагонд фӕндтӕ Америкӕмӕ уыд алы хатт дӕр. Дызӕрдыггаг нӕу, Америкӕйӕн йӕхи ӕмгӕрттӕ кӕй ис нӕ хуссайраг сыхӕгты территорийыл. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны развӕдсгарынады службӕйы сайтыл фыст ӕрцыдысты телефоны номыртӕ. Ардӕм ном ӕнӕраргомгӕнгӕйӕ бадзурӕн уыдзӕн республикӕйӕн тӕссаг факторты фӕдыл. Ӕууӕнчы телефоны номыр у 811 50 3 13. С учетом нестабильной обстановки в Закавказском регионе просим граждан проявлять бдительность и информировать по угрозообразующим факторам в отношении Республики Южная Осетия со стороны спецслужб иностранных государств. Любая информация будет восприниматься конфиденциально с гарантией анонимности. Заранее вам благодарны. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн онлайн-турнир шахмӕттӕй. Шахмӕтты федерацийы президент Саулохты Георгий куыд банысан кодта, афтӕмӕй турниры хайад райсдзысты азы дӕргъы алыгъуызон ерысты хорз ӕнтыстытӕ кӕмӕн уыд, уыдон. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты интернет-фӕзуӕттӕй сӕ иуы. Турниры Хуссар Ирыстонӕй хайад райсдзысты 14 хуыздӕр хъазӕджы, дыууӕ та хуынд ӕрцӕудзысты Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ. Шахмӕтты турниры организатортӕ сты Хуссар Ирыстоны шахмӕтты федераци ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. В это воскресенье у нас состоится предновогодний шахматный турнир, так как у нас сохраняются определенные ограничения, болезнь ковидная еще никуда не исчезла, то мы вынуждены тоже импровизировать и проведем в онлайн-режиме. Возрастных ограничений у нас не существует. У нас в последнее время в республике появилась целая плеяда молодых талантливых игроков, которые уже на равных могут соперничать со взрослыми, более опытными шахматистами. К сожалению, на этом турнире все желающие не смогут принять участие, потому что разница в классе будет чересчур велика. И выиграть у уже профессиональных игроков, у любителей нету шансов. Поэтому это именно вот этот последний предновогодний турнир, это турнир самых сильных игроков республики, которые вот играют за нашу страну. И по ее итогам будет сформирована сборная нашей республики, которая, я надеюсь, в следующем году сыграет с Северной Осетией. Турнир пойдет по молниеносным шахматам, по блицу. Это означает, что у каждого игрока будет по 3 минуты на игру, на всю игру. То есть это будет очень быстрая игра, очень зрелищная. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 26 декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.